Tugot di napalabas. Di napalabas, napaut ti panagsarita dalindon ken Doña Dolores iti cellphone. Nakunapay ti muno na, anasken ang makasarita na pay ni Doña Dolores iti personal. Dagos nga rod ang nagturong da Brando ken Lindon iti mansyon. Kastaon iti panagpakaas iti Doña, nga ibabawi ko man ni Lindon ti mangsinger ken kuana. Ngem saan adimgag ni Lindon, ket binalaagan na pay ti baket. Ano saan ang makabayan, ket ipabalod wenno patayen na daytoy. Awan tinaramidan ti Doña, ket nagtungpalatan iti kayat ni Lindon na mapasamak. Immanugutan nga itidnan ti titulo ti mansyon na, kas pauna abayad na kadagiti utang na. Gapo iti dayta apasamak. Inawagan ni Celia ni Diana, tapnoy pakamuna kumati mapaspasamak iti mansyon. Ngem inagaw ni Lindon ti cellphone. Timteng ni Diana iti mansyon. Itagagayem, denggan niya tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Di napalabas! Apay anagado alugan ti nakaparada dito mansyon. Anya ti kaya ta sa wanda ito eh. Bumabaak. Jack naman asumangpat dagiti sa nga ilin, Anya ti araramidan ni mama. Apay adaldalusan na tilugan ni Lindon. Mama? Diana? Anya ti kayat asawan da ito'y mama. Apay adaldalusam tilugan ni Lindon. Saan ka matababaonan diti mansyon? Diana? Nasaya ta si Mang Batkan, Diana. Lindon? Hoy, bakit Dolores? Pumanaw ka pa lang. Kaya't ko kasarita ti anak mo. Uwan, amo Lindon. Pumanaw ako na. Lindon? Inawagan na ka iti amo ni mama? Husto tinangag mo, Diana. Nagbalinan a babao nagtiinam dito'y mansyon ko. Mansyon mo? Kunam? Wen, kukuak itan ti mansyon. Adan kanyak ti titulo, ken ti kasuratan, nga imbayadan ni mamam ti mansyon kanyak. Anya? Matikawak kadagiti ibagbagam, Lindon. Agmauyong kan. Talaga di mo maawatan ti bagbagak, no di nakdenggan. Anya? Diana, naabak iti sugal ni mamam. Pinautangak iti pagsugal na. Ken insalda na kanyak dagiti sanikwayo. Anya? Ibagakon kan ka ti amin. Uray ti plantasyon ti asukar a negosyo yo. Ket insalda kanyak ni mamam. Anya? Amo ka na ibusan ti kwarta ni mamam. Ken amok matan nga awanan ti pagbayad na. Isu akapilitan nga imbayad ng kanyak ti mansyon. Kas pauna abayad na kadagiti utang na. Anya? Diana, kurang pay ti bayad ti mansyon iti utang na kanyak. Saan ka di nga damat utang mo kanyak, Diana? Awanan ka itibain, Lindon. Nagpamarang kalagayam akayat mo ti tumulong. Gayam? Adda pang panggapam addakas? Saan ka pa'y matasingiran? Di mon panunutan ti utang mo kanyak. Sana parikot dayta. Anya? Basta lakit di makikalaysa ka kanyak, Diana. Awanan ka itibain! Tinumpanak. Mananggun daway ka! Iti ka ano man, sa anak ang makikalaysakan ka! Aniya? Adi pa na ka ni Satanas!
Awanan ka itibain, Lindon! Diana, anak ko. Awan tinaaramida. Binutbot ang nak ni Lindon. Mama, Pakawanan na, anak ko. Pagbababawi ak ti amin. Mama. Jack, amo. Noan niya ti isungbat ko ken ka. Gapoy tinalabas sa panagsugsugal ko. Napukaw namin pinsan ti sanikwata. Basol ko na ito'y anak ko. Anya ka din day. Uy, ama paspasamak kita. Sapay ko mata mapakawan na, Diana. No saan aga po kanya? Saan ana po kautisan ko? Kasano tayo nga roda? Mama. Diyak mo. Diyak makapanunot iti husto, anak ko. Mariribo ka unay. Boss, nagunod mo tiket mo. Addakin kan dagiti sa ni Bakit Dolores. Brando, aramatem ka di ti panunot mo? Ha? Boss, Saan ko pa nagunod ti amin? Jack pa'y nagunod ti ayat ni Diana. Kukwak laang ni Diana. Awan ti sabali ang makagunod kan kuana, no di siyak laang. boss. Makitam ti langada itangagi na. Nakakaasidan. Awanen ti pagalaan da iti pagbiagda. Addan kanyak ti negosyo da. Ngam Jack pagan ano ti plantasyon ti asukar. Anya ti kayat mo asawan, boss. Gaputa siya kung ti barong aking kuko iti plantasyon ti asukar. Ipasardeng ko ti operasyon ti planta. Ha? Napintas ti plano nga aramidan iti dayja a plantasyon. Anya dayta, boss. Makitam to, Brando. Sigurado amaragsakan kayo at taok no maipatungpal konti kayat ko iti dayjay a plantasyon. Senyorita, anyang rodon ti planom ita. Tsaka mo. Awan ti amok apapanan tayo alugar. Jack pa'y nakasarita dagiti gagayem ko. Manang Celia. Di mon panunutan dayt abanag. Umay kayon ka ni Doña Dolores iji balay ko. Manang. Agmay-may sakla ang ijay. Manmanula ang ti panagnaid ko ijay. Gaputad da akmot dito'y mansyon amang manggad. Agaw-awid akla ang iji balay ko. No umay ko dalusan. Awan mo't pamilya. Gaputan na bakatan ako nabalasang. Diyay laangan balay ko ti pagnaidan nyo. Nangag ko ti pagsarsaritaan nyo. Ha? Lindon. Diana, uray sa dino ti papanan nyo. Masurutan kayo latta. Anya ti kayat mo asawan. Lindon. Pumanaw ka pailangang bakat Celia. Sana rumbang amangag mo ti panagsarita mi kini Diana. Uwan, amo Lindon. Diana, umanugot ka lang nga iti kayat ko ang mapasamak. Makikalaysakan kanyak. Tapno awanan ti pagsaritaan ta. Iti ka ano man. Sa anak ka makikalaysakan ka. Pumanaw kami dito'y mansyon itamot laang. Di mo maramid dayta, Diana. Ulitak nga ibagakan ka. Uray sa dino ti papanan nyo apag naidan. Suruten kayo latta ariribukan. Anya? Awanan ka itibain. No kayat mo na saya ti amin, makikalaysakan kanya. No maramid mo dayta,
Isublik metla dagiti dadduma asan ikwayo iti inam. Anya. Dayta ti kondisyon ko. Mabaliwan ti amin iti kanito a makikalaysa ka kanyak. Ngem no agkadkad ka, riribukak ti biyagyo nga agina. Talaga nga awan bain mo. Dayta kadilatan ti amom nga isungbat kanyak. Dadaulan ti ulom, Lindon. Adipan na ka ni Satanas. Wanya, umanugot ka iti kayat ko a mapasamak, Diana. Saan ngay manugot a makikalay sa kanyak ni Diana? Bakit Dolores? Kayat asawon dayta. Saan kayo met abasta makapanaw dito'y mansyon? Anya, No pangpanggapan nyo ti aglibas, saan yun apatuluyan? Gaputa mapaay kayo laeng. Pinalawlawakon kadagiti buyot ko ti aglawlaw ti mansyon. anya, No kayat ni Diana ti Romuald, nasken nga ipakuyog ko kadagiti dua at taok amang bantay kan kuana. Tengel ko itan ti tengedyo. Amin agarawyo kini Diana, nasken amamwak. anya ka di talaga ti panggap mo kada kami kin ni Diana. Nalipatam ka din ti saritaan ta? Bakit Dolores? Nilang mat Diana ti kayat ko iti. Nga midiagang ay naginteresak iti kinabak nang yo. Diyak laing pagarup nga dugayam ti sanikwa day di Don Roberto. Kat magustuak ti lokasyon da. Lindon, Inadal ko na imbag ti amin. Ginundawayak ti pagkapsutan ti panunot mo. May sakagam amaag may papan iti kinabaknang. Di mon pinanunot ti masakbayan. No nakakita ka ni ti dakkalagatan, arig mon ti agmauyong. Nagbalin ka ama naging bubukod kan nalabas. Di mo inaramat ti panunot mo. Iso aday ta ti ginundawayakan ka. anya, Katapno di mo matkuna, ada ka sa klaunay a tao. Saan kayo aparigatan nga agtrabaho dito'y mansyon? Ngem, iti may sa kondisyon. Pilitam ni Diana a makiasawa kanyak. No di mo maaramid dayta, dakes ka kanyak. anya, Kabalan ka apatayan. Bakit Dolores? Ulitak nga ibaga. Nugandat yo ti aglibas. At damatay kada kayo. anya, Sika. Wano ni Celia ti patayag. Isungag singsingpat kalangan dito'y mansyon. Tandaanam dayta. Senyorita Diana, Doña Dolores, anya ti aramidon tayo ita. Nagado ang lalaki ti agbambantay iti gate ti mansyon. Saan tayo abasta makalibas? Celia, Diana, awan ti aglibas. Mama, Awan ti laban tayo kin ni Lindon. Agtalinaed tayo laang andito'y mansyon. Mama, saan arumbang nga agtalinaod tayo dito mansyon? Agnanaedan dito'y ni Lindon. Kastamot tandagiti tao na. Diana, may sakada kami kin ni Celia ti patayin ni Lindon. No panggapan tayo ti aglibas. Anya? Ti awanan bain alindon. Agtungpal tayo latan iti pagayatan ni Lindon. Diana, Celia, agtalinaed tayo pailaang dito'y mansyon. Dakes ti mapasamak kada tayo. No pilitan tayo ti aglibas. Ay sus, talaga ang maditirik na ayo, tatang. Awan da ito'y anak ko. Di nakpakadanagan. Gagangay lang nga uyag da ito'y. Tatang, Basol kumot kit di. No apay nga aguyag kak ita.
Sinarakuso ko tinapig sa atudo. Tatang, Ituro ko laang daytoy, anak ko. Amok. Aging bagak mo't laang. Un gayam. Simbangbot ka din ni Gardo. saan pa'y tatang? Oh. Sapay la ko ma. Tama katulong iti panagsublin ti lagip na. Ti aramiden na ita. Ngampanag ko na ka. Agsublimot la iti kabiitan a panahon ti lagip na. Tila angan panagaramat na iti motorsiklo. Tinang ibasarak. No talaga anapukaw anaming pinsan ti lagip na. Di na ko mamalagip ti agaramat iti motorsiklo. Saan anaan-anay anapukaw ti lagip ni Gardo. Patsyok, nga iti mabiit. Malagip na tinapasamak kan ko ana. Mabuto nga lang amin. Amang itaray kan ko ana idi ospital. Gaputa amangan no agpaggad. No kas pangarigan maamuan dagiti nagpanggap kong kana iti dakas. Amangan no sublianda. Kat patahin da iti ospital. Tatang, Isu ang nagtali na adlaangan dito'y balay ni Gardo. Dito'y matan ang nagpaimbag. Ita, jakon lapdan ti kayat ng aramidan. Sapay la ko mga rot. Tagsublin ti lagip na iti kapiitan a panawan. parbangonan iti sumangpet ka, Gardo. Nagdanda na kak. Pasensya ka na, Lona. Ado lang aminti na si Kasok. Kat, kumusta nga ro di pagnam? Ado tinapanalugar. Pilpilitag a panunutan. No sigudan nga amok dagijay alugar. Agoy uyak ni Tata Ignas? Masakit. Idi pa'y rabi iakalkalan iti uyak. Anya, nagtumar ka din iti agas ti paroyak. Wan, nagtumaran idi rabi. Sinarakusok ngamin ni tatang tinapig sa atudo idi na minsan nga aldaw. Isungag sakitan. Ket, kumusta ni Tata Ignas? Kinapudno na. Di na pa'y lakayat ti bumangon. Nakapsot ti bagina. Anya, no kasta, ipanta iti ospital. Imbagakon kan kwa na dayta. Ngam di na kaya ti ma-ospital. Kabailan na kano ti bagina. Ala, mapanang iti silid ni Tata Ignas. Kasaritak, ta ipantalaangan ni ospital. Lukatan nyo ti gate. Rumwarak. Sana mabalin, Diana. Anya? Sana mabalin na si Kalayang tirumar. May isa, winudua kami asumurot kin mang bantay kin ka, nurumar ka. Brando, pangaasim ta palubusan na karumar. Napatag ti papanak. Agtongtong pal kami lang itibilin, Diana. Amangan no agipulong ka, kadag iti pan nakabagit ilintag, nurumar ka. No aramidam na ita, Diana. At dadakis ang mapasamak iti inam. Day tatibilin ka na kami ni Boss Lindon. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, ti uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo ang napaulwan. Tugot, ti napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.